Il a 8 ans, vit au bord de l'eau et s'appelle Tom. Travailleur malgré son âge, déjà un petit homme. Dévoué, il aide papa au port le matin, les yeux brillants voyant les voiles des bateaux qui partent au loin. Il aimerait tant partir aussi, mais elle est coléreuse. Et d'après papa, pour un enfant trop dangereuse. Cette mer, cet océan qui l'a vu grandir, d'après lui, sur ses vagues, aimerait le voir venir. Il dit qu'elle l'appelle, il dit qu'au bord il s'y sent bien. Et on peut lire dans ses yeux que cet enfant ne fait pas semblant. Parle de profondeur, de sentiments. Étonnant pour les gens d'entendre ça venant d'un enfant. Le soir, quand papa part, il pleure. Ce mal-être profond seul dans cette petite demeure. Les tâches sont dures, il aide beaucoup au ménage. Depuis que maman est au ciel, dur de faire face au naufrage. Matin, comme tous les matins, juste à l'aurore, il est là, sur le ponton en bois, dans ce petit port. Toujours les mêmes gestes quand arrive le bateau. Et parmi tous les marins de l'océan s'approche le plus beau, le plus grand, son seul unique. Toujours fier de lui, même quand les filets ne sont pas bien lourds. Un beau jour on ira, tous les deux papa, là où le ciel rejoint la mer, là où tout seul tu vas. Juste l'accompagner, c'est la seule chose qu'il souhaite. Rentrer au port, ensemble sous le chant des mouettes. Le poisson est rare, Tom, écoute-moi, je vais de plus en plus loin. Chaque jour, à chaque fois, j'aimerais t'avoir à mes côtés. Mais les devoirs, la classe, là-bas devant tes classes, un enfant n'est pas à sa place. S'il savait comme je comprends son chagrin, comment lui dire que je refuse qu'il soit marin? Le vent souffle, un drapeau est dressé. Quand la pluie tombe, c'est à la maison que je dois rester. Papa est au port, cette nuit il n'est pas parti. Après l'orage, je le rejoindrai sous l'abri. Comme d'habitude, au même endroit. Et vu l'éclaircie, dans 5 minutes je serai là-bas. Il me manque, comme maman. Et d'y plancer si fort, il ne perdit plus un moment. La porte s'ouvre, et petit homme pourra. Et juste en vue du port, son petit cœur souffra, heureux d'entendre le bruit des cordes sur les mains. Mais bizarrement les pêcheurs, aucune écaille sur les mains. Aucun poisson, aucun sourire, que des visages tristes fixés sur lui comme s'il était la ligne de mire. Pris d'un frisson, son cœur s'emballa. Et quand les marins le prirent dans leurs bras, tout espoir s'en alla. Il chercha une trace, un indice, quelque chose. Mais il comprit vite en voyant poser cette rose sur le ponton en bois, celui de son papa. Mais malheureusement, sans le bateau cette fois. Et papa, t'es où on vient? C'est pas possible, le bateau que tu as construit était pour moi insubmersible. Je peux pas y croire. C'était pas comme ça que j'avais écrit mon histoire. J'avais confiance en toi, en ton savoir de marin. Quand chaque jour, à chaque fois, t'allais de plus en plus loin. T'es auprès de maman. C'est ça, hein? Tu m'as laissé seul. Je voulais venir avec toi. Et si tu m'avais écouté, on serait peut-être tous les trois. Je viendrai te chercher, même à 100 lieues. Et je te trouverai dans cette grande étendue bleue. Dans toutes les tempêtes, tous les naufrages, les jours de soleil, de calme plat. Je viendrai parler